APHLC pini All Over the Hills Leaders Conference Jihek kan APHLC Central Committee in pen media court itu aphan nang itu nang jo phateng pen ke bapot itu mana ke pilo pini itu labang so a press conference kehang abang ke lahen lo ilitum Karbianglong East West lapen di Mahasau ilitum aphan India kachari alolong nang topi article 244A aputha ningkan klikep sose ilitum jahang det si tambe long ne dano kelong ne ta bangke strategy ideas plan kimi uida aporno la penching rup pet pet aporlo lasi nilitum APHLC lakanako non pia bangke isi forum for hills autonomous state movement usin nilitum isi kaching room ya pang platform saying kontrolo lasi nilitum Jingrum si, Jingwai si, Karbianglong East West lapen di Mahasau or jiding klui pada kacesong akar iya kehang abang, pacok vek nona, bukan si nilitum Jingrum lo, lapen halo bang so husi tame nilitum ke Jingwai, apong kupi koson ke klempen si, labang so article 244 nilitum ke cepolong tekjima, lapen si nilitum strategy plan kado kowe ulai si, nilitum Karbianglong Autonomous Council aphan apransi low pilo lapen Karbianglong Autonomous Council kachari akahai Dr. Tuliam Ronghat alangli initiative NC nang vek polake umat hasi alangli ilito delegates aphan Assam mate Chief Minister Assam government pen ilito phana paching tiji aphan nang ponlo lapen hadang ilito kedamtang July ejeklo crazy arni ilitum Assam government aphan ilitum lo tamek pilo lapen elam pen ilitum president sir Jems Hanse tame elam pen tamek than lo kasi halo bang so hu ilitum tuning rilo tuning lak lo je nilitum aphan Assam government len aproi pusi tame central government pen ilitum aphan tripartite talks nang arrange pinangji athe labang so at talks kedam tangar ni lapuson avilan aposi lapang so talks along si solution apa ke klangko article 244A nang PG nang PPA lama bangke langdako aposi lapang so talks nang arrange pinanggi nilitum tuning ripensi Assam government chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma panchu choronangji ilitum athe ilitum ka tuning ripen mama alangli met hang masining jelo Central government pen ni nang tom phan nang paching kipo upen netum Karbianglong Autonomous Council a team kejapon Dr. Tuliam Ronghat ban alang itum patumi dik alang itum Delhi rong supiam damsi atumi abangke Union Home Minister Amit Shah apan chetong damsi labang so a tripartite talks aputha lo pidam lo lapen than dam lo tuning ri dam lo lasi alang litum phan labang so akachesong mate hemprek palong nang walang litum labang so initiative Karbianglong Autonomous Council pen kideng pon tek pot netum APHLC ayen pen alang litum apana kero people piklo lapen netum labang so non a press conference pen Karbianglong arar pan kachuning ri kapachingi tukang tunga bang ke lahelo ilitum chingrum pet lo pulutan te ilitum labang so ahem prek longji non tripartite talk si tambe ilitum chingrum pet pen ke hansi nang cingki nangji bukan si non labang so a levelan si tame kedam long lo apot si non dam dia France tame ilitum Karbianglong long rat amai pi ilitum padopon ji nas halabang so long nang cetodun nang cerap don ji apan si Karbianglong arat lapen di Mahasau arat tuan pan tame ilitum tuning ripon itung athe labang so hempre ke lake nitum pan kali bon tame Karbianglong arat akari ya pansi nitum sitame kengkang kacior pa pasini dithan pading namo elo athepi pini press conference ke hanga bang ke lain lo Karbianglong Autonomous Council apitung atha Dr. Tuliam Ronghat penceng lo hempre ka putha initiative ke enport alang litum pan itu ningat klong pan akachoro tipi pansi nitum pini no nitum pan hang pon non nitum mai pu sar Jems Hanse do nang litum pan ansu sik pethan pon sulo na a Bengali idiom
Kachichini Nangya Bangala Hello, they are the war refugees. They from Bangladesh. They long back. Lasi Alangtum are status ke they are still refugees. Ek number alam lo Bengali living in Uttar Bobil, they are refugees from Bangladesh. Warahut. Aposi Alangtum ke as a refugees of Karbi Anglong Sidonampo. Latum upon ke refugees I have say hawk number, Latupan land rights tang ho, property rights tang ho, a caprega rights tang ho, ki piningya banke itum thangna tabelo. Seda kerengia part our side pinangi. Sorkardo. Seda Latum as a refugees I have Tidonagi, Atepima la banke alangtum refugee binong halabang sohut. Ron gachetana hosi hadak itum Indian muni dokoglo Bangladesh along lasala tum pan dak kivantot. Malom so is a temporary arrangement. Alom so pe doye pansi lang tumpan papi dochot apansi dak banlo ठीक है तुम dokoglo pe dokoglo na ladak anda choglo la penalang tum matharang ni alang tum la soti mes expansion ji chepate bomsi dam bomsi atum kapre kapre in dang bom ki ko totally autonomous council tum stop nahi expansion long le tum area ma se hada kwan area si allotment piloma hala so block kwan si doma hala so block bang se hala si confine si do chonai po bang se niltum APHLC pen mangi pudam kangtung athelang tum phan ke Asia refugee ai sablo kem ai sablo hadak sipi bedang po pedo bedang po alang tum phan kapre kapre our side ki period nahi po bang ke autonomous council tum ta period nahi po bang se niltum pudam tung lai lo ke chain ba tami declare lo than pa me lo la pe nilitum ke dam tan se tami la pen government of India la pen government of Assam tami chinia lo je Karbi Anglong East West Dimahasau aphan ke hemprek pinangji pu ke chinia lo athe mau ke cheto nilitum hemprek hanglong se tami latum department jakong sinang pilo jakong no pidel tami tum hemprek hangbo ek number ako UPDS papa movement ho hala so se tami mau chetok det Japong ng pidel sita mi itong kroyulela, playulela, chilangi dordi kusi, ako chesong tulo heli kaman pen. Hala sita mi chetok det lo package ng pilo jat lo sita mi hala tami ng pidel sita mi hembreke hangbom la ng bonu nila. Di karbiara lapen inglaw sora aning samu nila. Lasi ako heli kaman pen ako chesong tulo. Akali hala jakas movement udlo Telangana hembreke pihut thur baklo karbeng long ta lasi hal so movement na bangga lake langnam lo kote achievement bangga abede rason lo lapen ako song truck tum che song tusi ako 21 aning ka ako lamdon che thok tulo lasi central government lahai ka tu kabe che tok ek package nang pi system e Karbi Anglong ara lapen di mahasa ora ki hemprek an po apo latum ophan bangga final solution latum ke hang bangga pinang po lamati ke latum aning samse lo po central government state government mangore di latum chiniar lo aporsi lapen chinine de tuwe bhaksi tame nilito APHLC lapen forum pena bangke la bangke article 244A pen bimuche komuche ka bangke nitum ke chikike kroy grade la bangke nitum dengune lapen ko la so phale nilitum kache song kali pinia sonbak nang chokku pinia sonbak nang choki mane upale nilitum kache song kali ka chingrum kali bon tame ke chok vet nang je wastu si chok nang ji article 244 halan chok nili dong ke neto ma target ke halan do Hachukong media court do on same nil to mahin pen cardom people lo lapen mohebe to ma secretary sar same to man than pon clear lo pini press conference ala ma putha ka bangke ahlo tari crazy arni Guwahati chief Minister of Assam, Dr. Himanto Biswa Sharma, all the conference all along, Nidamada Kachingwai, State Government, Autonomous Council, Lapen Aparsame MP, MLA, Lapen EM, Lapen MSC, Lapen NATO Forum, Lapen APHLC, Halada Kachingwai, Kachiparai Pon Alam Tia Putaksi, Pini, Niltum, Isi Penabangke, Iltuma Autonomous Council, Mate Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang Alangli Aning Chipiding Pen Alangli Aning Clark Sapen Forum Pen Kachingwai Alam Lapen State Government Pen Kachingwai Pon Alam Lapen Autonomous Council Pen Alangli Chepaipu Ponsi Labang So
meeting apa do dari Chris year ni alam tinggi ne pin pe dalang le metang a team pen Karbi Anglong Autonomous Council a team pen along itu Delian Damsi patumi apor ora bangke iltum social media long la penalang li page long sa bitum theklong lo alang li itu Karbi Anglong a radaphan NCO sa radaphan la pen Karbi Anglong West also a radaphan Autonomous State long weg nang ji la pen Autonomous State pi weg nang ji pu alam penalang li ani kamata pensi patumi ladak Karbi Delhi long Supialong Home Minister Amit Shah ji apam Chetong Damsi tripartite talk pado seranang po alam alang leda chingwadam lo chingkidam lo lapen alang lo gitu na team itu Alvin Town aso lapen so tasi MP aso lapen Lunsing Teron lapen Dorsing Rohan alang itu pen halada iltum tripartite talk aban jitu state government achievement sir itu manang po ating ciklo jani kalau yon thomang bong iltum talks dolonan po alam tripartite talks dolonan po alam in advance itu Autonomous Council ACM lapena team itu Delian Damsi labang solam patu miada place lo chingwadam lo chingkidam lo lapen labang so itu aparman nangkar japi lapen nangkejapon ji lapen nang chingkidam ji polam de jok serang tum dampe chingkidam lo lapen itu matek lo bangke labang so la chingkidam bangke labang so alang itu ben tos ke pedo bangke lake successful lo pu bangsi niletum pini ada APHLC pen itu budaming tu lapen itu officially pen lapini labang so press release untuk declaring tu lapen ala kan cuy tu alang li Autonomous State putak aphan lapona ni kacimata pen alang li betang jung betang ada kedam pen labang so jubesen alam itu panengawan piapot itu ningrong public lo lasi pini ledak press conference itu kepangi pon alam tegala hello alang li pon ni itu APHLC pen cenglo forum pen cenglo lapen do an kar benglong arad tum sabe political party chibu pe pin pen dhorom chibu pe pin pen organization cheta ke pin pen alang li initiative and dam pon alam bangke il tum ninga rong chepe gang nangi itu ningang sam chepe gang nangi lapen kachi hok itu chepe gang thek nangi po bangsi nil tum hin pe sebe chunil da ming tu lapen nil tum hin pe ka bori la hello je prap chin pen labang so to ramasi ke long fake na po bangsi nil makar i la pen atimang atin kan pliket akaje song na kasan si tum je theklong itum je song na kasan theklong ate bima itum je song se kale seda itum bor ipit lo seda il tu ambong iming si ka wepen jo itu ambong je thak pe jo itu ke hang ke ma akem break jump na jo se pinin ni same itu long thek de lo lasila ni kan piket pada masom na thak pedam de pin pen non prap ching pen itu labang so to masit pe long bam lo nang ko bang situm jasmet forama hin pen lapen APHLC hin pen lapen itu ladak Autonomous Council hin pen same jitu makapori dam pen kela hello lasinon prap chin pen labang so tripartite talk ke dolong ya pan bang si na itu do an kabalong do ana dhom dun same laban do ana party dun same ni itu la forama pan ho orang pidun pen laban ladak ni do pan ahir ju merang pidun pen nitu la mangso to ramasit kapelong pon dia pan bangsi kabor ilang sidang cirapang ketu tu nang ipo bangsi nitum pudaming tung lapen nil ju makim mangke Autonomous State isi langlam lo pelotang te induk meme athe ladak ke ileton Karbi Anglong siksidul area labang so adim si alang itum siksidul amunit talipin si abibe kelong neda na postu si ba kaningje nang neda na postu si alang itum bang kekem kasi nitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen administration don apans tame nitum kachuni riji bang kelan lo je unconstitution agitation program kono jamnon labang de papilong neda nang ji bang lapen nitum pini non inege tripartite talks alam si nitum press conference ek ha thoi pangse tame nitum pachini ponek de po nitum papi meeting kedam ta nitum hada party chipupe dhorom chipupe pin pensi nitum center bazar alongan nilitum hada rally do damlo lapen FIR tami pidamlo culprit la unconstitutional alam kaningje lapen agitation sa program kedeng putha
Selang itu aphan arong repen rights kabe bostu si dak right itu aphan rights nang pinangji po bostu India kachari allow constitutions of India doesn't allow alang tu aphan hala bangso bostu kailo ble bostu si hala tum ke hangsi lo tum kachesong so put haksi nilitum par nisi FIR tami pidam lo lapen FIR tami register lo bon tami pini pena pang mongyong si arrest rate arona teng pen arrest rate polotang te nedom permission tami apply ikat lo karbeng lo ora pan pachini kantung ke lo party dorom cipunang nelo nedom tarik kris yarni nedom ada bajisir kepen nedom lapang so rally car bike scooty pipima methang mana car bi kaching hon ba methang long ri long par kaching hon abang fu ke doa na tum songjapi ke doa na tum sita me lapang suardi na chetong dun si eletum car bi si unity cepak lang lo na lapan elitum non tribal atau pan pachini lo na je nang tum ke takke long le rights ke long ji ke arona vi po bang le tum pachini dar na pusi nilitum lapang so a program bang ke deng ponji kasini tum tuning report itu lapang so army ka to gawe na chetu dun ji apan peacefully democratically itu madu wanda check nang ne madu community wanda itu puto nang ne jundu ke chok chi vek pang pu pan ilitum law and order atau pan problem pang sign up yong sing sai se pulo nang de ilitum labang so ke song mai continue che song pon tuji pusi ilitum dak lo long se tame tok dun lalu In the first place, Niltum ke la sok prang ben same welcome to an Karbianglong autonomous state ke hanga bodies adum committees adum anda netum along wangom claim la pelonan damla pelonan arjabra pelonan isive the voice peletum damlonan la peningjilonan pusi tu manitu ta welcome kadu ben hang wangon pulo la so tok sada tu wangon pulo kadu e pata individually hang he pusita niltum alang tu man ke hanga solo ate itu social media lo da puelo wangon hempe ga song an bangke ni lo same ingredients same tu ni tumpilo ni tumpachini lo ni tu nak tu no pusipo la salang tu kan hang pon pe po la mangke la ke lam kalilo ni tu mang ta ke hang pon ason sidol ke silam je nogla anda pen budam pulo te jakas joint action for autonomous state movement po bangke di la so bangke pudam elo pulo te lagi almost defunct de atepima nili mithanga mate la bangso jakas longke vice chairman ki jotanga manglo la ben nili bugajan LA constituency longke nili vice chairman in charge lo sedame ke ramtang aninkana hot la bangso jakas talks dolo nili mithang da talks song dodun lo niltum phong thom anbak phong pian itu madak damlo phong pri ke dam hot pen mangsi jakas apan mangke thang not importance yang pipedalo la pen halasot masin nili ki budang gantung bakamata bangke jakas abangke atok ke halasusi ington koklo la pen pijut koklo la pen api non fourth time tok sui fifth time tok sui po bangke nili tu mahin pen bangke chini dun bameme la pen ajudun long le la pen halaso tok le ni tu midam jikali bonta non itu forum for hills autonomous movement pen jitu ni ke damtang tari grace yani nili tu chief minister pen achetong ngachingki la penda ka Bangalore Autonomous Council la si menga chiki la makso tripartite talk abang si kidamji lake for the first time central government state government nilitum that forum for hills autonomous state movement la pen autonomous council kidamji bangke lake for the first time jila aposi hala tum kidamji kedoji alang tum adin dan itum dumde la pen nilitum alang tum apar alang tum bangke hang po bangke la non atos bangai kali po bangse itu podamji lagen totally ni itu forum bangse nanggang lagen forum pen bangse la bangso tripartite talks bangke doji dalo 144A 244A halasi itu makin man lapen bicet lapen kecet lene itu ke angkali bon sabe nitu make hangke article 244A autonomous state a state within a state Assam along aku Asia state ke sengi pan masi itu make hang komane itu pahin itu kanengke itu marjulong samene itu labangke ahok kali laben mis propaganda kurinange muni pan misli dangne netu forum laben APHLC ke ningje dak laben pudak nil jumga autonomous state pan sikarjap laben article 244A implementation upon situ me karjap netu pade more power tangho laben ko pide
125 aphan tango kapre lason kali. Nitum kening idak lapen pudak, nitum akimang di sibet lapen halos akimang kala hello article 244A. Lapen la law le tiga bangken itu mun angga song kapang tan po dia pan basin itu mahitpen ka sik pon do. La hello chorolo.